Pura Catur Lawa Penataran Pandé Ida Betara Ratu Bagus Pandé ring Besakih ngamargiang puncak karya Ida Betara turun kabéh. Puncak karya puniki sinarengan pamarginé sareng karya ring Pura Agung Besakih. Dudonan karya ring Pura Catur Lawa Penataran Pandé Ida Betara Ratu Bagus Pandé Besakih pateh kawéntenanipun sareng karya Ida Betara turun kabéh wiadin panca wali krama ring Pura Besakih ngawit ring pamargin melasti, taur agung, pucak karya, panganyar kantos ring pangineban Ida Betara. Majeng ring Pura Catur Lawa Penataran Pandé Ida Betara Ratu Bagus Pandé, wénten pula-pali sané matiosan, riantukan maweweh malih antuk upacara nubung pedagingan saha ngenteg linggih. Pucak karya Ida Betara turun kabéh miwah panca wali krama ring Pura Catur Lawa Penataran Pandé Ida Betara Ratu Bagus Pandé mamargi antuk dreda bakti saha kapuput limang diri sulinggih. Ring pucak karya kamargiang upacara macaru miwah murwa daksina ngiderin wewidangan pura. Yajamana karya Wayan Sutena ngaturang suksma dahat majeng Ida Sulinggih wiadin warga Pandé pangempon Pura Catur Lawa Penataran Pandé, Ida Ratu Bagus Pandé, sané sampun ngremba pamargin karya ageng puniki mawinan prasida antar. Yadiastun karya agung puniki majanten muatang prabea sané ageng, madasar antuk dreda bakti saha manah ngayah ring leluhur, samian pabuat karya prasida kadagingin mawinan sida labda karya. Wayan Sutena ngaptiang pucak karya puniki prasida kaanggén galah nincapang srada bakti majeng Ida Betara, sapisanan kaanggén sarana nincapang karumaketan pasemetonan warga Pandé. Parindikan punika sampun majanten wantah silih tunggil cihna ngamargiang bisama kawitan. Ini adalah itu wadah untuk mempersatukan warga Pande yang ada di Bali maupun di Indonesia, di mana pun berada. Dan kami juga mengimbau bahwa di mana pun ini supaya tempat wadah mempersatukan warga Pande. Walaupun ada sekat-sekat kecil, tetapi kita mudah-mudahan dengan hari ini semua semeton Pande mulat sarira, introspeksi diri, kemudian kita mau memperbaiki untuk menjadi satu. Karena kami bisama di Pande adalah tidak jauh. Sejoh-johné ningro atau artinya sepupu, sehingga dengan demikian tidak ada saling ada yang tinggi, ada yang rendah. Jadi sama-sama punya derajat yang sama di warga Pande. Kompiang Wisastra Pande, Ketua Umum Mahasemaya Warga Pande Pusat, ngajiang becik pamargin karya agung puniki. Dané rumasa bangga antuk agengnyané pikedeh pasemetonan Pande ngaturang ayah, wiadin nyihnayang bakti warga Pande majeng ring kawitan. Semua kita kumpulkan keluarga besar atas kesadaran mereka lah bahwa mereka merasa satu. Tidak ada lagi mereka punya pikiran ini kepentingan siapa, ini kepentingan siapa. Yang jelas sekarang warga Pande hanya punya satu kepentingan, bagaimana memperbesar keluarga ini dengan kerukunan dan kedamaian. Nah, sehingga segala sesuatu yang urusannya kepada karya, perbaikan pura, kita pada umumnya kompak. Pucak karya kapuput antuk ngamargiang pangubaktian, nglantur raris ring upacara panganyar. Warga Pande taler dados pangempon Pura Kahyangan Jagat sané tiosan, sané kantun magenah ring wewidangan Pura Besakih, pamekas Pura Tegal Penasaran miwah Pura Pamuputan, pinaka pura sané mapaiketan ring upacara pendak nuntun wiadin nglinggihang Déwa Hyang. Kawigunan pura punika taler durung ketah kauningin antuk krama, yadiastun banget mapaiketan sareng pamargin upacara ring Pura Dalem Puri. Riasa miwah Alit Setiawan, Bali TV.